Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore saudaraku semua. Sore ini kami menjerat di sini ya. Di semak-semak sini, sebelah situ ada sawah, sebelah sini semak-semak. Nah, disinilah kita mau jerat sore hari ini ya. Semoga dapat di sini. Oke kawan, tonton terus videonya sampai selesai. Jangan lupa like dan subscribe Satu Hobi Channel. Hey!
Oke kawan, kita sudahi dulu perburuan sore hari ini. Cukup 3 ekor, lumayan ya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe Satu Hobi Channel. Terima kasih, salam Satu Hobi. Mantap.